Bore da a chroeso cynnes I bawb ohonoch chi i'n gwasanaeth ni yma o Fro Aled heddiw a hitha yn Sul cynta mis Medi. Dwi'n i'm sut wsnos da chi wedi gael, ond mae wedi bod yn eitha cyffroes yma hefo yr ysgol yn ailagor I rei oedranna yn Llansannan a dwi'n gwybod y bydd na nifer o deuluoedd eraill dwi'n siŵr yn mynd trwy yr un peth wsnos nesaf yma. A mae yna gyffro does, mae yna edrach ymlaen ar ddechrau tymor newydd. A dwi eisiau gwahodd chi I edrych ymlaen wrth I ni gychwyn cyfres newydd o bregetha heddiw. Mi fyddwn ni'n edrych ar y newyddion da a be mae'r Beibl yn ei ddeud wrthon ni am y newyddion da yma yr ydyn ni yn clywed amdano fo ac yr ydyn ni'n ei gysylltu â Christnogaeth. Ond wrth I ni gychwyn addoli heddiw, be bynnag ydy'n amgylchiadau ni, sut bynnag yr ydych chi'n teimlo, y fath gysur ydy gwybod pwy ydy Duw. Mae Salm 107 yn deud fel hyn: Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Fel yna dyweded y rhai awaredwyd gan yr arglwydd, y rhai awaredodd ef o lawr gelyn, a'i cynnill ynghyd o'r gledydd, o'r dwyrain a'r gorllewin, o'r gogledd a'r de. Mae'r arglwydd yn dda. Mae'r arglwydd a'i gariad hyd byth. Dyna I chi reswm I chi a fi foli y bore yma. Ac wrth I ni wneud hynny, bod yn barod I wrando, bod yn barod I ymateb I gariad Duw yn Iesu Grist mewn ffydd. Dowch I ni weddio I ddechrau. O Dduw ein tad, da ni'n diolch am dy gariad di. Da ni'n diolch am dy fawredd di fel tad, mab ac ysbryd glân sydd wedi ymwneud â ni, y bobl yr wyt ti wedi creu, ac ymwneud â ni mewn ffordd trwy Iesu Grist sydd yn dangos dy fod ti yn caru, dy fod ti yn llawn trigaredd, dy fod ti yn llawn gras. Helpa ni trwy'r Beibl I weld hynny bore yma. Helpa ni trwy'r ysbryd glân I allu rhoi yn hunin yn llwyr yn dy law di. Arwain yn meddylia a'n calonna ni, bendithia os gweli di fod yn dda, a maddau ni bob pechod a bai, oherwydd bod ni'n gofyn y pethau mae I gyd ac yn cyflwyno'r gwasanaeth I ti, yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, yn nes ymlaen, mi fyddwn ni yn cael darlleniad sydd yn mynd i'ch taro chi fel rhan rhyfedd o'r Beibl I ddarllen, achos Luc, yr ail benod, fydd Nan Williams y Groes yn ei ddarllen, sef hanes da ni'n tueddu I gysylltu hefo'r Dolig, o mae yna bwynt I ni ystyried y rhan yma o Efengyl Luc, ac yna mi fydd Haf Evans cefniriadog yn gweddio. Ond cyn hynny, dowch I ni ganu mawl I Dduw, neu gwrando ar y gân yma sy'n mynd I fod yn eitha newydd I nifer ohono ni. Cyfieithiad Rhys Llwyd o gân Tim Hughes ydy hi, sydd yn sôn am y llawenydd sydd yn dod oherwydd pwy ydy Iesu Grist a be mae o 'di wneud. Hanesyddol yw y dydd, trechwyd angau, ti a chubodd fi, canwn glod, Iesu sydd yn fyw. Croes Calfaria, yr ogof wag, hyd y diwedd enillais bopeth ddim, llawen hawn, Iesu sydd yn fyw.
Yn ardal Bethlehem roedd bugeiliaid allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac roedd ysblander yr arglwydd fel golau llachar eu cwmpas nhw. Roedden nhw wedi dychryn am eu bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi, newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae eich achubwr wedi cael ei eni heddiw yn Bethlehem tref y brenin Dafydd. Ie, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo yn fabi bach wedi lapio mewn cadachau ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno yn addoli Duw. Gogoniant i Dduw yn y nefoedd uchaf, heddwch ar y ddaear islaw, a bendith Duw ar bobl. Pan aeth yr angylion i ffwrdd yn ôl i'r nefoedd, dyma'r bugeiliaid yn dweud wrth ei gilydd, Dewch, gadewch i ni fynd i Bethlehem, i weld beth mae'r arglwydd wedi ddweud wrthon ni sydd wedi digwydd. Felly i ffwrdd â nhw, a dyma nhw'n dod o hyd i Mair a Joseph a'r babi bach yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Ar ôl ei weld, dyma'r bugeiliaid yn mynd ati i ddweud wrth bawb beth oedd wedi digwydd, a beth ddywedodd yr angel wrthyn nhw am y plentyn yma. Roedd pawb glywed am y peth yn rhyfeddu at yr hyn roedd y bugeiliaid yn ei ddweud. Ond roedd Mair yn cofio pob manylun ac yn meddwl yn aml am y cwbl oedd wedi cael ei ddweud am ei phlentyn. Aeth y bugeiliaid yn ôl i'w gwaith gan ganmol a moli Duw am bopeth roedden nhw wedi weld a'i glywed. Roedd y cwbl yn union fel yr oedd yr angel wedi ei ddweud. Gweddiwn. O Dad Nefol, diolch i ti am gael troi atat mewn gweddi bore yma ar fore Sul fel hyn. Diolch i ti am y diwrnod newydd yma, am y Sabath, ac am gael camol a dyrchafu denw di. Diolch i ti am bwyw i ti yn Dad, Mab ag Ysbryd Glân, y tri yn un a'r un yn dri. Ti sydd creu y byd yma a'r cwbl sydd ynddo. Ti di'n creu ni ar lun a delw ti dy hun. Diolch Arglwydd. Duw, cariad wyt ti, ac os fawr gariad, diolch i ti am danwyl fab Iesu Grist. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Diolch Iesu am ddod i'r byd yma yn ostynedig, yn faban bach, yn dduw ac yn ddyn. Diolch i ti am droedio'r ddaear yma, am dy waith a dy wirthiau yn iachau, yn dysgu am deyrnas Duw. Diolch am gario'n beiau ni oll i'r groes ac am farw yn ein lle, am atgyfodi yn fuddugoliaethus yn goncwerwr dros Satan a marolaeth. Diolch am yr esgyniad a dy fod rwan ar ddyheulaw Duw yn cael dyfoli, ac o am y dydd Arglwydd y byddi'n dychwelyd ato ni, lle cawn dweld di wyneb yn wyneb. Diolch am Ysbryd Glân a anfonwyd ar ddydd y Pentecost ac sy'n bersonol heddiw ynom ni, i'n helpu a'n harwain ni, i roi golwg a deall newydd i ni, i roi doethineb, nerth a dyfal barhad i ni rannu a chyfeirio pobl ata ti, o cliw ein gweddi Arglwydd. Bore yma Arglwydd, diolch i ti am yr holl fendithion rydyn ni'n ei profi mewn cymaint amrywiol ffyrdd. Diolch am gael perthyn i dy eglwys di, eglwys i'n harglwydd Iesu Grist. Diolch am y cyfle a'r fraint sydd gennym ni i glywed a gwrando ar dair di, sy'n lluser ni'n troed ac yn oleini i'n llwybrau. Diolch i ti am arweinwyr ein heglwys, am bob un sy'n gweithio i adeiladu dy eglwys di. Tywall dy fendith os gwely'n dda. Tyrda phobl i gredu o'r newydd, plis. A da ni'n cyflwyno cwrs alffa rwan sydd ar ddechrau, a bydd hwn yn gyfrwng i'r rai ddod i'th adnabod di. Diolch am ein teulu, am gartref, bwyd a dillad, am ein gwaith bob dydd, am gymdeithas. Diolch bod ein llinynau wedi disgyn mewn man mor ddymunol Arglwydd, a helpa ni ofalu am ein gilydd am byd o'n cwmpas. Da ni'n cyflwyno hyn gwahanol amgylchiadau i ti bore yma Arglwydd. Diolch bod ein plant wedi cael dychwelyd yn ôl i'r ysgol yr wythnos hon. Diolch am yr athrawon sy'n ei dysgu ac y gofal ohonynt. Cadw hwn saff bob un os gwelid i'n dda. Da ni'n cyflwyno'n hientyd i ti hefyd, wrth iddynt symud i fywyd coleg, hyfforddiant neu swyddi newydd.
bu'n agos atynt. Diolch i ti am y ddithwyr ein bro o bob oed sy'n gweithio mor galed. Mae'n waith heriol, Dad, yn gorfforol ac meddyliol. Rho'r gynhaliaeth gorfforol ac ysbrydol sydd ei hangen arnynt os gwely'n dda. Diolch i ti hefyd am y maes gofal iechyd Arglwydd, am yr holl ofal iechyd yr ydym yn ei derbyn mewn cymaint o ffyrdd. Turdau iachad i'r Covid yma os gwely di'n dda, a'r afechydon eraill, Dad. Gofal am y rhai sy'n sâl, cysura'r rhai sy'n mewn profedigaeth ac yn galaru. Neu di faddau ni bob ai os gwely'n dda, pob meddwl neu weithred sydd ddim wrth dy fodd di, pob chwant a blys, pob cenfigen a dial, popeth sy'n tystau dysfyd di, sori Duw. Helpa ni o'r newydd heddiw i dy geisio di Arglwydd, geisio dy wyneb di, geisio dy wyllus di. Neu di dosturio wrthyn ni ar byd yma, neu di iachau a thrwsio ein byd toredig ni, neu di gysura a rhoi cynholiaeth i dy bobl, plis. Neu di'n cywiro a'n harwain at y difeirwch. Yn dy fawr gariad Arglwydd, ti garha wrtha ni, tyr diachub y colledig. Helpa ni i gofio da ddewidion sicr i ni Arglwydd. Ti yw'n creu gan prynwr, yno ti mae'n llawenydd, ti yn dduw di-gyfnewid. Ti'n llywodraethwr, ti wedi'n caru ni cymaint nes i ti roi dy unig fab, mwyn i bawb sy'n credu yno ti beidio mynd i ddistryw ond cael bywyd tragwyddol. Ti'n dduw gyda ni. Bydd gyda ni heddiw yn ein haddoddiad, siarad i fywyd pob un ohonom yn bersonol, gad i ni glywed a phrofi o'r newydd yr hyn sydd gennyt ar ein cyfer. Hyn oll yn heiddiant ein gwaredwr Iesu Grist ac yn ngrym a gogoniant yr Ysbryd Glân. Amen. Tybed ydych chi'n bobl sydd yn mwynhau edrych ar y newyddion? Mae rai cyfadda mod i'n un sydd wrth fy modd yn gwybod beth sy'n digwydd yn y byd fel arfer, ond mae'r cyfnod dwytha yma di ryw bylu ar y niddordeb i, a'r mwynhad mae rhywun yn ei gael o edrych ar y newyddion. Ac ella bod na nifer ohonoch chi wedi cael yr un profiad hefyd, lle reit ar gychwyn y cyfnod yma lle oedd y sôn am yr haint yn eitha newydd a datblygiadau yn newydd, mi oeddan ni yn ysu am gael gwybod be oedd yn digwydd nesaf, be oedd y cyfyngiadau yma yn mynd i olygu. Ond dros amser, wrth i bethau weithygu ac i'r rhifa marwolaethau fynd yn uwch ac yn uwch, mae'r profiad o edrych ar y newyddion wedi newid yn dydi. Lle erbyn hyn dwi'n gwybod bod yna nifer o bobl ddim yn edrych ar y newyddion, oherwydd i fod o yn ei digaloni nhw, neu yn ddiflas ar y gora, oherwydd na'r un teip o storis da ni'n gael, a dim goleini i weld yng nghanol y tywyllwch yma, pan da ni'n meddwl am yn byd ni yn wir. Felly, be sydd yn codi yn calon ni? Be sy'n mynd i roi gobaith i ni? Neu be sy'n gallu rhoi llawenydd i ni hyd yn oed yng nghanol y cyfnod yma? Pan da ni'n meddwl am Gristnogaeth, un o'r disgrifiadau y byddwn ni'n ei glywed yn aml ydy bod o yn newyddion da. A mae hynny wrth gwrs yn wir yn llythrenol oherwydd dyna ydy tarddiad ag ystyr y gair efengil, newyddion da. Ac felly, mewn cyfnod lle does o ddim lawer o newyddion da yn byd ni, be am i ni ystyried y newyddion da fel ac yma'r Beibl yn ei gyflwyno fo i ni, a gwneud hynny dros yr wythnosau nesaf yma. Wrth i ni ystyried yr efengil neu y newyddion da sydd gan Dduw i ni yn y Beibl, dwi am i ni ystyried i ddechrau be ydy'r newyddion da. Newyddion da gan bwy i bwy ydy o, ac yna be ydy effaith y newyddion da ar bobl ac ar y byd. A da ni'n mynd i gychwyn heddiw yn meddwl am y ffaith syml mae newyddion da am rhywun ydy'r efengil, yr efengil Gristnogol. A da ni'n gweld hyn reit ar gychwyn efengil Marc. Yr darn yma o enyddiaeth mae Marc wedi sgwennu yn cyflwyno Iesu Grist i ni. Sylwch be di'r geiriau reit ar gychwyn efengil Marc.
yn Beibl.net, mae'r newyddion da am Iesu y Meseia, Mab Duw, yn dechrau fel hyn. Neu y cyfieithiad arall, dechrau Efengil Iesu Grist, Mab Duw. Diddorol, ynddo? Achos taswn i'n gofyn i lot o bobl am ddisgrifiad o Gristnogaeth, dwi'n siŵr y bysan nhw'n tueddu i gyfeirio at ffordd o fyw benodol, neu dysgeidiaeth arbennig sydd yn siapio cymdeithas. Ond reit ar gychwyn Efengil Marc, be da ni'n gael ydy cyfeiriad at newyddion da am berson. A hwnnw, wrth gwrs, yn berson arbennig iawn. Ella mae ar y pwynt yma, y bydd na nifer ohonoch chi yn rhyw slympio yn eich cadeiriau neu'ch soffas, neu dwi hyd yn oed wedi clywed bod na rei o'r gwylwyr ni yn edrych ar y gwasanaeth yn ei gwlau. Pwy sy'n meddwl? Lle bynnag ydych chi yn edrych ar y gwasanaeth yma, ella bod chi di ryw ochneidio yn eich hun wrth ynghlywed i'n deud hynny. Wrth gwrs bod Iesu Grist yn bwysig. Dwi'n gwybod hynny, da chi'n meddwl. Ond dyna di'r broblam i gymaint ohono ni, de. Da ni mor gyfarwydd a chlywed am Iesu Grist, nes bod ni di stopio gwrando'n astyd. Ac a deud y gwir, da ni di stopio darllen y Beibl yn ofalus ac yn eiddgar. A'r gwendid wrth wneud hynny ydy bod ni'n hawdd yn gallu credu pethau sydd ddim yn wir, neu hyd yn oed gael camargraff ddifrifol o pwy ydy Iesu Grist go iawn. Ac oherwydd hynny, da ni'n cael darlun anghyflawn o be yn union ydy'r newyddion da. Mwy na thebyg oherwydd Facebook a gwefannau cymdeithasol, dydy o ddim yn digwydd gymaint dyddi yma. Ond estalwm, mi oedd o yn rhywbeth cymharol gyffredin, lle oeddech chi'n cyfarfod rwy'n oeddech chi heb i weld ers blynyddoedd lawer ac yn cael sioc, yn cael braw wrth siarad efo nhw. Ella na ffrind ysgol oedden nhw. Blynyddoedd lawer wedi pasio. O'ch chi wedi gweld nhw, ddim wedi clywed dim syniad be oedd yn mynd mlaen yn ei bywyda nhw. Ac wrth i chi siarad efo nhw am y tro cyntaf ers blynyddoedd, da chi'n sylweddoli bod y bobl ma'n gyfrifol, yn llwyddiannus ofnadwy. Tra oeddech chi dal yn meddwl amdanyn nhw ella fel y plant bach gwirion na oedd yn chwarae efo tegana yn y tywod. Mor hawdd yr ydyn ni'n gallu cael camargraff o Iesu Grist, gan bod ni yn parhau i feddwl amdano fo, unai yn ôl be mae pobl eraill yn ei ddeud amdano fo, neu bod ni'n glynu at ddarlun ysgol Sul o Iesu sydd unai'n un ochrog neu'n sentimental. A dyna pam bod darllen y Beibl neu wrando arno fo drosto ni'n hunin mor eithriadol o bwysig. Mae o'n rhodd gan Dduw i ni, ac wrth gwrs mae o'n rhodd gan Dduw i ni fel Cymru Cymraeg yn yn iaith yn hunin. Os ydy o'n Beibl.net, yn Beibl William Morgan, pa bynnag fersiwn sydd yn dod â gair Duw fwyaf byw i chi, gret, ond darllenwch o. Wrth i chi, a finna, edrach ar y Beibl, ar y Testament Newydd, ar dystiolaeth llygad dystion sydd yna am Iesu Grist, be da ni'n weld? Da ni'n dod ar draws un oedd yn byw ac yn gweinidogaethu yng nghanol pobl fel chi a fi, 2000 o flynyddoedd yn ôl. Ond eto, un oedd yn gwneud pethau ac yn honni pethau rhyfeddol amdano fo'i hun a be oedd o am i wneud. Duw a dyn mewn un person yn troedio strydoedd Jerusalem a Nazareth, ond nath hefyd godi yn fyw o'r bedd ar ôl cael ei groesoelio. Gan bod ysgolion wedi ailgychwyn neu ar fin ailgychwyn, ga i roed chydig bach o waith catra i chi. Bydwch y boeni, da chi'n gorfod anfon o i fi i farcio, ond tasg bach i chi dros yr wsos nesaf yma. Pam nawn ni ddim darllen un o hanesion yn yr Efengyla? Darllen un o'r hanesion am Iesu Grist yn ymwneud â rhywun. Ac wrth i chi darllen, meddyliwch am y disgrifiadau o Iesu Grist. Sut fysa chi'n disgrifio yr hyn yr ydych chi'n darllen?
Be da chi'n weld am Iesu Grist yna? Ydych chi'n gweld ei awdurdod, ei rym o, neu ydych chi'n gweld ei gariad o? Ydych chi'n gweld Iesu Grist yn mynd benben ar awdurdodau? Ac wrth i chi feddwl am Iesu Grist yn y terma yna, cymwch sylw yn arbennig o'r pethau sy'n gwneud i chi deimlo chydig bach yn anghyffyrddus. Oherwydd dyna yr adega pryd y bydd y gwirionedd y byddwn ni'n ei weld yn y Beibl yn dod benben ar syniadau oedd gynnon ni cynt am Iesu Grist. Ac wrth wneud hynny, os gewch chi amser yr wythnos yma, cofiwch be oedd cyngor pwysig yr awdur Cristnogol C.S. Lewis. Mi oedd o'n sgwennu yn ei lyfr Mere Christianity, ac mi oedd o'n gwrthwynebu syniad oedd yn gyffredin iawn ar y pryd, sef bod Iesu Grist mond yn ddyn da, yn athro moesol yn unig. Dyma ddudodd C.S. Lewis yn Mere Christianity. That is the one thing we must not say. A man who was merely a man and said the sort of things Jesus said would not be a great moral teacher. He would either be a lunatic or else he would be the devil of hell. But let us not come with any patronizing nonsense about his being a great human teacher. He has not left that open to us. He did not intend to. Pwy ydy Iesu Grist fel ag yr ydyn ni'n ei gyfarfod o yn y Beibl a'r dudalena y Testament Newydd. Ac wrth i ni feddwl am hynny, dowch i ni droi at y darlleniad cyfarwydd o Efengyl Luc y clywson ni yn gynharach yn y gwasanaeth. Luc, yr ail benod ac adnodau 8 i 20. Hanes y bugeiliaid yn cael y neges syfrdanol honno gan yr angylion adeg geni Iesu Grist. Da ni'n gwybod be ddigwyddodd yn dydyn. Ond nathon ni wrando yn astyd ar yr hanes. Be yn union gafodd ei ddeud am Iesu Grist yn y rhan yma o Efengyl Luc? Dewch i mi ddarllen chydig adnodau o 10 i 12. Ond dyma'r angel yn deud wrthyn nhw, peidiwch bod ofn, mae gen i newyddion da i chi. Newyddion fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen iawn. Mae'ch achubwr wedi cael ei eni heddiw, yn Bethlehem, tref y brenin Dafydd. Ia, y Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod o. Dowch o hyd iddo yn fabi bach wedi lapio mewn cadacha ac yn gorwedd mewn cafn bwydo anifeiliaid. Felly mae'r angel yn dod â neges gan Dduw. Wrth gwrs, dyna di gwaith angylion dod â negeseuon gan Dduw. A mae'r neges gan Dduw yn newyddion da o lawenydd mawr da ni wedi glywed, dwi'n siŵr. Newyddion da fydd yn gwneud pobl ym mhobman yn llawen. A be ydy'r newyddion da? Bod na rhywun wedi cyrraedd. Bod person wedi eni y Bethlehem sy'n mynd i wneud gwahaniaeth syfrdanol. Ac yn nisgrifiad yr angylion, da ni'n sylwi bod Iesu yn berson unigryw, yr arglwydd, wedi anfon a'i eneinio gan Dduw, y Meseia, i wneud gwaith unigryw, yr achubwr. A'r hyn sy'n gwbl rhyfeddol i'r bugeiliaid oedd y Bethlehem ar y pryd ac i ni heddiw hefyd ydy bod yr un unigryw yma wedi dod yn un ohono ni. Wedi dod ata ni fel babi bach. Bod o wedi wynebu erchylltra marw ar groes o'i wirfodd. Ac y gallwn ni i gyfarfod a'i adnabod o dros da ni'n hunin. Mae hwn yn newyddion da, oherwydd mae'n rhaid yn bod ni mewn peryg, achos mae angen achubwr arna ni. A dos na neb byth yn cwyno am fad achub, nag oes bod o'n wastraff amser ac yn wastraff pres, maen nhw'n achub bobl. Mae Iesu yn dod i'r byd. Mab Duw i sicrhau achubiaeth i bobl sydd mewn peryg. Pobl sydd mewn peryg a ddim yn sylweddoli hynny.
A mae'r achubiaeth yma yn cael ei sicrhau wrth i Iesu Grist, mab Duw, canolbwynt y newyddion da, fyw, marw ac atgyfodi dros i bobl. Da ni'n gwybod hynny o bosib. Ydy o di effeithio ar eich bywydau chi? Ydy o'n effeithio ar fy mywyd i heddiw ac am yr wythnos sydd i ddod? Newyddion da am Iesu Grist. Pwy ydy o? Be mae o di wneud? Ar wsos nesa, mi fyddwn ni'n meddwl mwy am y newyddion da. Gan bwy mae o wedi dod, a newyddion da i bwy ydy o. Diolch i chi am ymuno eto bore yma. Dwi'n gwybod bod fi'n deud o bob wsos, ond croeso i chi gysylltu os oes na unrhyw beth sa chi'n licio i drafod, neu unrhyw beth da chi eisiau rannu. Nid gwaith cartra, dwi'n gwybod dwi wedi deud hynny, ond unrhyw beth ella da chi wedi rannu wrth allan y Beibl yr wythnos yma. Ond da ni'n mynd i orffan y bore yma yn canu hen emyn Gymraeg sy'n gyfarwydd i nifer, dwi'n siŵr, gan William Williams Pantycelyn. A dwi eisiau chi sylwi be mae o'n i ddeud. Mae William Williams Pantycelyn yn un a nath ymateb i'r newyddion da trwy gredu yn Iesu Grist. Ac oherwydd hynny, be mae o'n i ddeud yn yr emyn yma ydy, Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Oherwydd bod o di ymateb i'r newyddion da, mae o'n canmol Iesu Grist fel yr un sy'n ddigon da iddo fo, yr un sydd yn well na popeth arall. 320 yng Nghaneuon Ffydd. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan, ddaeth i meddiant gyda'n Duw.